Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пырать. Республикӑри Павлов ячӗллӗ музыка училищин вара вӑл пысӑк юбилейпа асра юлӗ. Вӗренӳ учрежденийӗ 85 ҫул тултарнине халалласа кунта музыка фестивалӗ иртет. Павлов кунӗсене ирттересси культура ҫыннисемшӗн йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Фестиваль кашни 5 ҫулта пӗрре иртет. Педагогсемпе музыкҫӑсем наукӑпа практика конференцине пухӑнаҫҫӗ. Музыка тӗнчине парӑннӑскерсем кунта тӗрлӗ ыйту сӳтсе яваҫҫӗ. Музыка историйӗнчен пуҫласа вӗрентӳ таранах. Конференцие музыка училищин теори уйрӑмӗ йӗркеленӗ. Фестиваль программи анлӑ та пуян. Музыка училищин тӗрлӗ уйрӑмӗ концерт хатӗрленӗ. Ку ӗнтӗ педагогсемпе студентсен хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх пухмачӗнчи пуянлӑхпа, искусство чӗлхипе паллаштарни. Павлов кунӗсем фестиваль раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура вӗҫленеҫҫӗ. Сумлӑ уява Раҫҫей халӑх артисчӗ профессор Морис Яклашкин ертсе пынипе Чӑваш патшалӑх академин симфони капелли те хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Кудряшова, Николай Яковлев.